18 mayıs nedir? Aslında onıñ manasını biz hatırlaymızmı? Yoq. Ğaliba, biz onı unuttıq. Qart ana-babalarımıznıñ körgen dert, azap, horluqnı unutıp coymaya başlaymız. Bilesiz, evelden vatandaşlarımız iç olmadım yılda bir kere, on sekizinci mayıs künü körüşip, hatıra mitingini keçire edi. Şimdi bunı da etmeyik, imkânımız yoq. Hatıralarnı ğayırdan tiklemek yerine biz er şeyni unutamız. Unutamız dertni, unutamız facianı. Biz, yaşlar halqımızğa muracaat etmege isteymiz. Bu kün tek kitap saifelerinde qalmasın. Deşetli vaqianı unutmamaq içün bu künni alelhusus keçirmege teklif etemiz. Nasıl sorasañız, cevabımız azır. 18 mayıs künü tuvğan köyleriñizge qaytıñız. Atalarımıznıñ kemikleri mezarlıqlarda sızlay. Qurban olğan vatandaşlarımıznıñ canları içün dua etiñiz. Bu yerlerde bir-biriñizge öz qorantañıznıñ ikâyelerini tarif etiñiz. Camige barıp, orda öz halqıñ hatiresi içün dua oquñız. Bu künü sağ qalğan qartlarımızğa, tuvğanlarımızğa varıp, olarıñ ikâyelerin diñlep yazıp alıñız. Mezarlıqqa varıp, ölgenler içün dua oquñız. Dostlarıñıznı toplap, abidelerge, hatıra yerlerine barıñız, anda facia aqqında laf etiñiz, o yerlerde de dua oquñız.